Mari mengenal whistleblowing system di lingkungan Kementerian Perhubungan. Ini adalah Wibi. Wibi seorang pegawai di Kementerian Perhubungan. Suatu saat, Wibi melihat oknum pegawai sedang melakukan perjanjian dengan cara yang tidak fair. Wibi berpikir bahwa hal ini melanggar hukum dan etika, tidak berintegritas, serta berakibat terjadinya kerugian negara. Wibi sadar bahwa hal ini tidak boleh terjadi, tetapi Wibi bingung. Kemana harus melapor? Bagaimana jika identitas saya nanti terungkap? Hingga akhirnya Wibi mengetahui adanya whistleblowing system di Kementerian Perhubungan. Wibi langsung membuka web WBS Kemenhub di simadu.debhub.go.id. Simadu atau whistleblowing system dapat diakses menggunakan laptop atau komputer, smartphone atau telepon pintar, dan juga menggunakan tablet. Laporan pengaduan whistleblower ditangani oleh tim yang profesional dan independen. Wibi dapat memantau status penanganan pengaduan melalui web WBS Kemenhub, dan identitas selaku pelapor terjaga karena adanya perlindungan dari LPSK. Wibi merasa senang karena pengaduan dugaan penyimpangan tertangani. Rahasia Wibi terjamin 100% aman. Ayo, laporkan dan pantau kegiatan penyimpangan di sekitar Anda. WBS Kemenhub, simadu.debhub.go.id.